Nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg cov tub cov ntxhais hauv tib si yom, cov phooj ywg sawv daws cov sab nraud sab hauv tib si na. Uas hnub no peb yuav rov qab los kawm hais lus Nplog dua na. Ces hnub no peb kuj yuav los kawm txog ntawm qhov xab kod kham li qub xwb yom, rau qhov tias lwm yam ces no kuj tsis tseem ceeb npaum li qhov no thiab na, rau qhov tias xab pob peb cov me nyuam Hmoob na, peb cov me nyuam Hmoob no ces xab pob qhov xab kod kham no ces ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau peb lawm ces peb los kawm qhov no na. Ces no ho peb kawm txog tus nyo lawm yom. Ces no npaum no peb los ntxiv rau tus dos na, muab tus dos coj los rau rau tom hauv ntej no na. Ces kuv muab cov uas tus xas las a no ces yog tus qub xwb yom, tab sis kuv muab cov xab kod kham no na, muab cov tua xab kod no na. Txij li no tom no ces yog xab kod tais yom, txij no tom no no ces yog xab kod pem na. Ces no kuv muab coj los nruab tag nrho rau ces peb saib los mus seb nws zoo li cas yom. Qhov no nws an tias duck, no an tias duck, duck, tus nplaig tuaj taum cov hniav na. Ho qhov no duck no ces muab tus nplaig mus kaw lub qa sab saud puag tom qa xwb na. Qhov no ces tias duck, duck, duck no ces qhaws ncauj na, qhaws ncauj tiam sis lub suab tu, lub suab kawg nkaus rau ntawd lawm xwb, tsis pub cua tawm saum qhov ntswg thiab tsis pub tawm hauv qhov ncauj tib si na. Lo hais tias duck no yom. Qhov no ces xab kod pem na. Tsib tug tom no ces xab kod pem, xab kod pem no ces down, down, down ib yam li nas na. Nas thiab down ces an ib yam, yog tus no tus dos, tus no tus no xwb. Nas, nas, nws tseem muaj lub suab no tom qab na yom, yog nas, nws tseem no ntxiv na, tab sis mas nco ntsoov tias ng no na, tus ngos na, down no na, no yog down na, tus no na, down, no yog down, tus mos tom qab na, down. Qhov no yog die, qhov no yog down, down. Ua li hnub kuv hais, yog yuav nyeem lub suab ntev ntev ces nws hais tias da vos no xwb na yom, tus da, da thiab vos nyob ua ke xwb na yom. Da vos no ces yuav an tias down no xwb na yom. Ces mam no los xyov seb puas muaj qhov mais yom. Los hais tias duck no ces muaj na, muaj, nws yog ib lo lus tsis tshua xub phaj na. Thaib thiab Nplog nyiam hais duck, duck no ces yog lub pob tw na, tib neeg lub pob tw sub na. Tib neeg lub pob tw na lawv hu duck no, los yog lub pob tw ntawm no na yom, lawv hu duck. Ho qhov no duck no los kuj muaj thiab na. Duck no ces ib yam li coj mus txhuam txhuam rau na. Thaum lawv mus noj nqaij tom hab ne lawv pheej tias pais noj daj laus daj laus no na. Tej daj laus no na yom. Pais noj daj laus, daj laus nej puas nkag siab tias yog dab tsi? Ib txhia tej zaum yuav paub lawm, ib txhia yuav tsis tau paub na, los tias daj laus no na. Daj laus no ces txhais tau tias coj mus txhuam txhuam na, coj muab rawg tais daim nqaij coj los txhuam txhuam rau ntawm daim niag uas txhua dawb dawb na, daim txhua lawv ua lub lauj kaub es muab ncaig tso rau hauv ces lub niag lauj kaub ntawd su su ces tau tau qhov ces nws muaj lub lauj kaub ntawd ces yog lub txhua ces lawv hu ua laus no na. Ces no ib txhia ces tsis paub, xav tias seb daj laus no tej zaum yuav yog ib lub npe uas ib co nqaij dab tsi no na, tiam sis mas los hais tias daj no ces yog txhuam xwb os, laus no ces yog daim txhua ntawd na, ces txhais tau tias muab coj los txhuam txhuam daim txhua ntawd kom nws siav vog los yog kom nws siav siav mam li noj xwb na. Ces lawv tias daj laus no ces daj laus no ces nws muaj ntau ntau yam koj yuav coj los daj na. Nws muaj nqaij npua, nqaij nyuj, nqaij twm, nqaij qaib, nqaij os, muaj nyuag koob koob, nyuag cw, nyuag ntses, dab tsi lawm xij peem na yom. Ces koj coj los daj rau saum daim laus na, koj coj los txhuam txhuam rau saum daim laus, koj coj los txhuam txhuam rau saud kom siav vog li koj mam li noj na. Ces lawv hu ua daj no na. Lo no ces yog daj lus, daj lus, ces daj ces daj li kuv hais ntawd xwb na, lo daj ces li ntawd na. Vam no los rau lo no hais tias daj, daj, lo puas tau hais tias daj, lo no ces hais tias daj, khaws ncauj na. Daj no ces yog dab tsi? Daj no ces yog rab ntaj na, rab ntaj na. No xwb yom, rab no xwb ntag na, daj na. Qhov no ces daas, daas no ces ib yam li yog lub daas uas loj loj es lawv coj mus yawm yawm ntses na. Lub daas loj loj es nws zoo nkaus lub moo tab sis mas nws yog lub loj loj es no ua lub hnab tsis tsawv na. Lawv coj mus yawm yawm ntses, lawv yawm laib ntau ntau ntawd no, tsheej pawg ntses ntau ntau ntawd lawv hu daas, daas ces yog ntawd na. Npaum no daas, daas no ces yog yuav txhais ib los no xwb ces nws yuav hais txog cov daas him na, daas daim, daas daim phiaj zeb na, cov phiaj zeb uas ua tej daim loj loj na lawv hu daas no na. Tej zaum ces lawv yuav tias daas him yog, daas him. Lo daas no xwb los nws yeej muaj khuam mais tias yog daim lag zeb ntawd lawm na. Ho no yuav kom qhuav tiag tiag ces lawv muaj daas him no na yog. Npaum no lo tias daas, daas no ces zoo nkaus tsis muaj khuam mais na. Daas no na, tej zaum kuj muaj tab sis yus tsis paub xwb rau qhov yus tsis yog tus tsim cov ntawv no tawm los ces tej zaum yus tsuas paub txij li yus paub ces tej qho uas yus tsis tau kawm dua ces yus tsis tau paub xwb yom. Tab sis raws li kuv xav ces tej zaum yuav tsis muaj khuam mais na. Ho dais no los tej zaum tsis muaj khuam mais na. Dais, ib qho dais ib qho dais na. Dais thiab dais, qhov no suab luv luv na. Dais, dais qhov no ces yog lub dais na, cov dais uas lawv muab coj mus no rau txoj xaim pha es kiv kiv dej na, cov dais mus dej na, ces lawv hu ua dais, dais, dais ces dais qhov no thiaj thwj na. Ho qhov saum no nws tsis muaj khuam mais na, dais no na. Tab sis yog koj yuav muab ua kom muaj khuam mais ces nws yeej muaj thiab. Piv tias xiam dais no yom, xiam dais no, xiam dais no ces ib yam khuv xim na. Xiam dais laiv no na yom, khuv xim no na. Ib qho mas lawv sau tias diaus dais no yom, diaus dais. Diaus dais no ces neeg ib yam tias nws twm zeej, nws nyob ib leeg xwb nws tsis nrog leej twg na, kuj diaus diaus dais no na yom. Ho daus no ces yog lub hnub qub xwb na, lub hnub qub xwb daus. Ces mam no peb los txuas ntxiv rau ntawm tus tos yom, seb nws ho muaj khuam mais li cas yom, thiab ho yuav nyeem li cas. Tus no ces nyeem tias taj, qhov no ces yog taj, qhov no ces yog taj, xab kuv tais yom. Peb tug xab kuv tais no ces taj no ces ib yam li hais tias ziab na, ib yam ziab na, ib yam koj ziab pob kws ziab nplej tej xwb na. Taj xas lis, taj khaub, taj khwj, ziab khaub ncaws yom, taj noj, ziab ntsuag yom, taj phab, taj dab tsi los xij peem yom, muab lo no khwb nab ces yog lo no na, tsis yog ob lo no na, lo taj thiab taj no ces tsis yog na, ces siv lo tom no na, yog yus ziab ub ziab no na, ces yus tias taj, taj khwj, taj noj maib, ziab ntsuag los yom. Ces mam no los txuas ntxiv rau lo no, lo hais tias taj no yom, taj no ces yog lub ntxhee dej ntag na. Cov ntxhee dej tsawg tsawg tsag li no, tsawg tsag poob poob no ces lawv hu ua taj ntag na. Taj nab taub os, hu ntawd yom. Qhov no tias taj, taj no ces nws lav xab nab ib yam li lo hais tias coj no yom. Coj thiab taj ces nws sib sib qhaib kws na, nws siv, peb neeg Nplog xav maj siv no, lo no theem lo no los laib na, lo no theem lo no los tau na. Peb mus coj lo tsheb uas, ces ib txhia nyiam nyiam tias taj lub no na yom, taj ti lub, los yog coj ya lub, taj ya lub. tib lo na. Taj no nws xav tau tias nws ntuag los yog nws to lawm es rov qab muab coj mus lo li qub kom qhov qub ntawd zoo siv na. Ces hais tias taj no nws yog coj yom. Npaum no tas, tas no yog tib lo xwb no ces zoo nkaus tsis muaj qhov mais na yom. Tiam sis ib yam tias tas na, laus, qhuaib tas na laus no yom, qhuaib tas na pab xa xun yom. Kuv yog tus tas na, kuv yog tus ntaus thawj ntawm, los yog tus no ntaus thawj ntawm cov pej xeem npaum ntawd yom. Tas na pab xa xun, lawv nyiam siv tias tas na, tas na ces lo no na. Ces no ntxiv rau lo hais tias tas, tas no ces yog tib lo xwb ntxim tsis muaj qhov mais na. Tab sis yog muaj xav kom muaj no ces nej ntxiv lo tias nab no rau tom qab xwb, tom ntej no xwb ces muaj kiag na, nab tas. Los puas yog hais tias toob tas, toob tas, toob tas thiab nab tas ces muaj kiag ntawd na, nab tas ces yog ua los ntawm toob tas los thiab xwb ntag na. Toob tas no ces yog cov uas tsob toob tas nws txi cov txiv, nws muaj cov dej qab zib ces lawv muab coj zom ces lawv muab ua khov ces tau qhov saum no. Lawv muab qhov no los ua ces lawv qhov saum no no xwb na. Nab tas, toob tas nws muaj qhov mais. Ces qhov no qhov hais tias tam, ua tam mas yog tam na, qhov no yog tam, tam, khaws ncauj na, qhov no mas tsis khaws na, lub suab tam thiab tam sib txawv na. Tam, qhov no mas lub suab ceev ceev thiab lub suab nruj nruj os, nws sau tias tam, tam, ib qho yog tam, lub suab ntev ntev na, tam na, ib qho yog tam, tam. Tam no ces ib yam tias yus muab tus kwj deg cais tsis pub ntws mus lawm na, muab kaw na, tam, qhov no tam. Tam thiab tam ib co ces tsis paub ces muab qhov no siv theej qhov no, muab qhov no siv theej qhov no los muaj na. Qhov no yog tam, suab ntev yam no, tam, tam, qhov no yog tam. Qhov tam no no ces ib yam li tam ham, tam ham luj no los yeej muaj qhov mais yog pais tam laus mas no los yeej muaj qhov mais los tam no los yog. Ho tib lo no xwb los yeej muaj qhov mais tias yog mus raws mus nrhiav lawm na, tam ham no yog. Lo tais no ces nej yeej paub lawm yom, tais, tais thiab tais sib txawv na. Tais no ces yog neeg lub raum na, tais na. Tab sis mas peb Nplog mas peb hu ua maj qhaib lam, ho lus Thaib mas thiaj hu ua tais no na. Ib txhia neeg Nplog lawv nyiam nyiam hais lo no kawg tab sis kuv nug lawv tsis paub na, kuv nug hais tias tais yog dab tsi lawv yeej qhia tsis tau hais tias nyob ntawm peb lub cev no es lo hais tias tais no yog yam ab vais nyob ab twg, tsawg tsawg tus thiaj qhia tau xwb na. 99% lawv yeej qhia tsis tau li na, lawv yeej qhia tsis tau tias tais no yog dab tsi li na. Tab sis tais no ces yog tib neeg lub raum ntag na. Tab sis lus Thaib os lo no na. Nplog no ces Nplog nyiam nyiam qhov Thaib hais tab sis mas lawv nyiam hais tias tav tais tav tais tab sis lawv tsis paub, tav mas lawv paub tab sis lo tias tais no ces lawv tsis paub li. Nug lawv lawv yeej tsis paub tias tais yog dab tsi, tais ces yog lub raum na. Qhov no tais qhov no mas thiaj yog tuag es os. Tau no ces, tau no ces, tau, tau no ib los no tsis muaj qhov mais na. Tab sis koj rau mab ej rau ces tau, tau no ces muaj kiag na, tau no ib yam tias lem na. Koj mus kawg tod es koj lem rov qab los na, tau kab, liaub kab, tau kab liaub kab, lawv nyiam hais tias ob los no na, ib qho ib los tias liaub, ib los tias tau no na, ob no, ob los no ces siv lab ib yam xwb na. Yog cov mam tau, mam tau ib yam no na, cov mam tau na, cov mam tau cov uas no txiv txoob txiv dab tsi ntawd peb mus ua los muaj lawv muaj tias mam tau, mam tau ces siv lo no ntag na.